ijambo yashikirije ukuntu twaribonye ijambo riteye ubwoba cyane wiyita kuri umukuru w'igihugu kuko mu bihe abarundi batekewe n'ubwoba kubera ibihe bibi vya politike turimo umukuru w'igihugu abasohoka avuga ijambo ry'ihumure ryerekana inzira inzego ziba ziriko zirategekanya kugira amahoro n'umutekano bisubire kugaruka mu gihugu hanyuma abarundi basubire kwizera uburaro n'uburamuko mugabo ivyo yarayashikirije n'uruhushane rw'ivyo muti gute ubwa mbere hoho nibisanzwe amateka n'amategeko y'u Burundi ntabarekurira gutunga ikigwanisho atabifitiye uruhusha ivyo rero si bishasha biri mu mategeko umuntu ntiyorinda kubivuga akoresheje imvugo ndenzarugero amategeko aranditse nawe yari kuvuga gusa ati murazi ko amategeko yacu atemerera umurundi wari wese gutunga ikigwanisho uwo bagifise kumvo zitandukanye yo gisubiza ivyo ni ibintu bisanzwe cyane ariko ivyo bije mu gihe haraheze iminsi itari myinshi ubwa mbere hasohotse itangazo ry'umukuru w'umugambwe akaba yigita n'umukuru w'inama nshingamateka ko twe ntituvyemera gushika iryo jambo rikaba ryarateye ubwoba abarundi mbere n'amakungu kuko ryasomwe n'umuvugizi w'umugambwe Gerard mugabo ryatewe ku gikumu na Nyabenda Pascal arongoye kandi bidakurikije amategeko inama nshingamateka n'inama n'umukuru w'umugambwe CNDD-FDD uko iyo migere ibiri ntitereka iryo jambo rero ryarerekana neza yuko bagomba ko abasubira kuryanisha abarundi bifatiye ku moko barasubira mbere barisubiriza abo bantu nyene ryaje rero gusongera isibe ni ryashikirijwe na Reverien aho yavuze ibintu biteye ubwoba byerekana neza ko umugambi w'ihonyabwoko bawuteguye aravuga ati umunsi twarekuye tutikora iyo mvugo maze kuvugwa inshuro zitatu irya kane rero umukuru w'igihugu acashimangira ibintu birakomeye abari igipolisi ati koresha ibigwanisho byose uburyo bwose mufise ntigeze babwira ati hariho abarenga karindwi ivyo bivuzwe haheruka gutegerwa abantu bavuye ku maziko ivyo ntaho ryakabonetse ico ni icaha c'agahomera bunwa n'ubutiza amategeko nta kundi yo gisigura ivyo rero byose bikaba mugabo yasohoka agasohokana ijambo nkarirya murumva turi mu bihe bigoye ku bindi twebwe nk'uko twaje tubivuga twibaza yuko amakungu atohava asubira kuza kurira nk'uko vyama vyagenze nabone yuko abantu bitwa ko barongoye igihugu muri iki gihe batagomba ineza y'abarundi bamaze gufata intumbero yuko hariho igice c'abarundi gitegerezwa gufutwa gutinda naho bavuga ngo abagomba amaparcelle nibakore uvuga ari amakartier yitwa ko harimo benshi biyamirije uko biyamirije bo n'abarundi benshi no mu mitumba bariyo no mu makungu bariyo n'abanyamahanga newe ukoze hanyuma bagasigaraho bakata amaparcelle uvuga ko atamuntu azoba kiyasigaye na nivyo niwo mugambi wo kwaka ibigwanisha abanyagihugu ico umuntu yobaza turazi amategeko arafise ububasha bwo kugira kuvuga ko igihugu kiri mu ngwana no kugwanya bo bateye Burundi mugana yubaho kabivuge areke kuvuga imvugo mfubiko kandi tubona ico agomba gusigura ni haba hari abateye Burundi nababwira abarundi n'amakungu babimenye mugana ntavuge ibi tubona umwana wese akiri umuyabaga asohoka muri quartier bakamunyonora nk'uwivye umuntu agiye gusabisha amahera bimwe bita byo kuransona byo gufatana ataje abantu hanyuma ejo ugasanga nikiziga ivyo no kuvuga ko ibigwanisha baba bamufatanye twege rero tubona yuko ijambo yashikirije ari ijambo koko ritabereye umutegetsi na cane uwita umukuru w'igihugu